السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала ший духьа долда вай. Дала къахетаме волча АллахӀо ше ер мархий бутт дӀабалехь, вай мехка а, бусалба наха юкъе а, укх деррига дунен тӀа этта бала, сагото дӀа а яьккха, лазарий, ун бала, саготон бала адамашта тӀера дӀаайбаь, Дала укх мархий бетта хьурмата духьа паргӀато йойла вайна. Дала ер мархий бутт къахетаме волча АллахӀо ше вайга хьа мел беннача мархий беттал Далла гарга дукхагӀа мел луш бутт болба ер. Вай нигат-м да маьждиге аха. Тахан маьждиге саг воацаш ламазаш да вай. Маьждиге саг вац рузбан дийнахьа, тарахье. Амма бакъда вай нийят хилар бахьанце, тха аьттув баларе цига гӀоргдар тхо аьнна хилар нигат бахьанце, хьадаьхка къоабал долаш, из Ӏибадат дӀа а даь чубахача наха хулаш бола маьл хул, Дала из къахетам укх мархий бетта чухь вайна тӀехьа гучабоаккхаш ба. Дала цу къахетамах ма доахалда вай. Тахан вай цӀагӀа дукха дезала дикадар ала а, дезала хьехам бе а, вай цӀагӀа вай леладаьча гӀулакха уйла е а, делахь а, сай дегӀа хьисап дергда-кх аз, сай дегӀага хоаттаргда-кх аз, аз леладаь хӀама нийса дарий хьогӀ са, дезалца баь болх нийса барий хьогӀ са, аьнна къонахчоа уйла е ха я ер. Ший дезалца цӀагӀа саца, цу дезалашта хоза гӀулакх Ӏомадар, цу дезалашта жамаӀат ламаз де Ӏомадар, цу дезалашка дуӀа де Ӏомадар, гаргара нах, иштта ба вай гаргара нах, иштта моттиг я вай аьнна, тхьовра шоай хьалха дӀабахачар леладаь дика хӀамаш дувца тахан адамашта цу хӀаман тӀехьа аьттув болаш ха я ер, из ха зехьа ца йоаеш. ХӀара саго ший-ший аьттонга хьежжа, ший цӀагӀа деш дола даӀват, ший цӀагӀа беш бола хьехам, цу хӀаман тӀехьа совдаргдар вай, цу хӀаман тӀехьа къахьегаргдар вай. ТӀаккха вай хьадеш дола хьехамаш а, сенна деш да, маьждиге адам деце а, иштта ер хьехам дӀахо соццабеш бакъахьа бар аьнна де, ер хьехам лоаттабеш ба, ер хьехам дӀаэцаш, укх хьехамца цӀагӀара дезал а, цӀагӀара кхалнах а, моттиг а къонахчо хьадийнаргйолаш, дина оагӀорахьа из моттиг хьадийнаргйолаш, царна дикадар хьалхадоаккхаргдолаш, цу тахан латташ долча хьалага хьежжа вай цӀагӀа хьехам дӀабе йиш хургйолаш, уж хьехамаш да вай тахан лоаттадераш. Тховсара а хьоахадергда вай, адамашта юкъе саг дика мишта хургва, хьай дезал Ӏа дика мишта бергба, хье дика мишта хургва, из болх хьоахабергба вай, вай цунах ла а дийха дицдалийта йиш яц из. Из хӀаране диззача кӀира цӀагӀа ма вий саг, ший дезала, ший цӀен наха из юха хьехам хьалха а боахаш, дийна лоаттабе беза вай. إن الدنيا, дуне, ميدان تسابق, адам хьалхадалара сихо еш йола майдан я дуне. Укх дуненах Ӏаламнаха майдан тара а яь, адам хьалхадаларгех дика хӀама хьаде гӀерташ ший адам даддодаш йола моттиг я дуне аьнна, иштта аьннад. قال الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах вайга: فاستبقوا الخيرات, дика хӀамаш сихо елаш, йоах вайга. Дикача хӀамаш сихо елаш. ТӀаккха вай тахан, тхьовра вай яхар из да, вай дезала, вай цӀагӀарча наха дикадар мишта дергдар, дикача хӀамангахьа уж сутара мишта бергбар, цу хӀаман тӀехьа вай къахьега аьттув болаш йола ха я ер. Бусалба саг-м лакхвоалаш хиларах, дика хӀама хьадеш лакхвоалар хиларах дӀавалац из, из лакхваьлча кхыболча наха, деллахьа, цунна бӀарахьежа, цунна тара хургдар-кх вай, цунгара масал эцаргдар-кх аьнна, кхыболаш болча наха тӀатовжа моттиг хургйолаш, дикача хӀамангахьа соввоалаш лакхвала йиш я бусалба сага. Иштта бусалба нах тахан цӀагӀа Ӏийча, вай цӀагӀа долча хана вай бе безаш болча белхах ба-кх: ومن دعاء عباد الرحمن, Даьла лаьш болаш болча наха бе болаш бола болх малагӀа ба? ДуӀа даьд цар. Из дуӀа вай болх бе беза цу дуӀанца. Дала Къуръан тӀа йоах: «واجعلنا للمتقين إماما», аьнна, Къуръан аят да из десса. Цу дикачар дуӀа деш хиннад, Даьлах кхераш болча наха имамаш делахь тхо, Везан Даьла. Имамаш делахь яхачун маӀан фуд? Ай цун маӀан: أئمة يقتدى بنا في الخير. Дикача хӀаман тхона бӀарахьежаш, оаха хьадаь долаш дола дика хӀама, хьал цар да-кх дика хӀама яхаш, наха хьадергдолаш, наха масал делахь тхо, Везан Даьла, яхаш, иштта дуӀаш деш хиннад цар. Тахан из масал вайна юкъе гуш доал-кх. Масала, цхьа дов хиннача метте саго Даьла ший духьа цо пхьа битача, цо дика хӀама дича, кхы болаш болча наха масал лаьце, цунна тӀатовжаш. Цхьа саго дика хӀама дича, Даьла духьа, цхьа моллагӀа долаш дола дика хӀама цо гучадаьккхача, е сагӀа далар дале а, е наха Даьла духьа хӀама дитар дале а, е кхыдола маслахьат дале а, е Ӏилманга къахьегар дале а, нах цунна бӀарахьаже, дера из болх-м оаха бергба аьле, нах цу балха цунгара масал эцаш тӀехьабарча уж, уж тӀехьабазар бахьанце, тӀаккха цо из дика хӀама хьадаьчарна маьл хул. Тхьовра вай дӀабаха бола Ӏаламнах, овлияаш мо Ӏаламнах бар вай, тахан вай мехка дешаш бола нах, дийша баьгӀа нах, цар хьахьекха дола хоза гӀулакх, уж Даьлах кхераш хиларах, царна бӀарахьежаш, иштта царгара масал ийдеш гӀерташ ба тахан деша багӀараш, деша бохкараш. Иштта моллагӀа дика хӀама хьадеш Даьла хьоахавеш саг хинна вале, цунна бӀарахьаже Даьла хьоахавера саг чу а веле, иштта болх беш хул. СагӀа луш вар иштта хул. Иштта хила деза вай вошкара, Даьлах кхераш болча наха масал дӀа а хьокхаш, уж нах тӀехьабоагӀаргболча оагӀорахьа никъ беш хила деза вай. وكان الصحابة, пайхамара асхьабаш, رضي الله عنهم, Даьла раьза хилва царна, يسألون النبي, пайхамарга хетташ хиннад цар. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. فيقول أحدهم, царех цхьанне хоаттар. Цар хаттар мишта хиннад? Цхьанне хоатташ хиннад, масала: من أحب الناس إلى الله, Далла дукхагӀа везаш вар малув аьле хоатташ хиннад цар. ويقول الآخر, шоллагӀчо хоатташ хиннад: من أكرم الناس, наха юкъе сий долаш вар малагӀа ва? ЦӀаькхане хоатташ хиннад: ومن خير الناس, наха дикагӀа вар малагӀа ва? ХӀара вар ший-шийна духьалургдолаш дола, шийна делургдолаш дола дикача хӀаманга кхача гӀерташ, уж хӀамаш хетташ хиннад цар пайхамарга. كل منهم, царех хӀара вар, يريد, ловш вар, أن يقدم الأفضل, дезагӀдар хьаде, дезагӀдар хьалхадаккха. Сенна? ليكون عند الله, Далла гарга ше хургволаш, الأحسن والأقرب. Далла гарга дикагӀа вар, Далла дӀагарга вахар ше хургволаш, уж хӀамаш пайхамарга хетташ хиннад цар. МалагӀа хетташ хиннад? Сий долаш вар малагӀа ва, я РасулаллахӀ? Я РасулаллахӀ, дикагӀа вар малагӀа ва? Я РасулаллахӀ, адамашта юкъе Далла дукхагӀа везар малагӀа ва? Иштта уж хаттараш дӀа а деш, пайхамаро хьадаь долаш дола васкеташ хьаэцаш, цу хӀаманца царна никъ беш, Далла гарга баха гӀертаб уж. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано мишта телаш хиннад жоп? يقول لهم, царга оалаш хиннад: خياركم, дикагӀа вар малагӀа ва аьнна хаттар деш метте, шух дикагӀа вар малагӀа ва хой шоана, оалаш хиннад пайхамаро. أطولكم أعمارا, дунен чу дукха ваха а вахаш, дукха ха а йолаш. وأحسنكم أعمالا, хьаеш йола Ӏамал, дика Ӏамал дукхагӀа хьаяьр, из дикагӀа ва аьнна оалаш хиннад пайхамаро. Хьал, дукхагӀа ваха а вахаш дунен чу, дукхагӀа дика хӀама хьадеш вар, из дикагӀа вар ва шоана шух аьнна пайхамаро иштта жоп телаш хиннад. Цудухьа Ӏа дунен чу дукхагӀа ха мел йоаккх, Ӏа дукхагӀа дика хӀама хьадой, хьо накъавоале, лоалахошта накъавоале, хьай мехка бахача наха накъавоале, моллагӀа дукха ха а йоаккхаш, дика хӀама хьа а деш, хьо дӀаводе, из да пайхамаро аьнна, صلى الله عليه وسلم, дикагӀа вар малагӀа ва аьлча, иштта вар ва аьнна. إن الخير, дикадар, أبوابه, цун наӀараш, عديدة, дукха я цун наӀараш. Дикадар сага хет, цхьан бесса мара дий хьогӀ из аьле, да дер. Дика долчунна дукха наӀараш я цун. Дукха наькъа тӀехьа дикача хӀамана тӀакхе йиш я хьа. ومسالكه, цу дикача хӀаман чу водаш дола наькъаш, كثيرة, дукха да. Эггара керта болаш болча балхах дикача хӀаман малагӀа болх ба? فحسن الخلق, хоза гӀулакх да хьона, йоах. يرفع درجات الإنسان, адамий дарж хьалаайдеш да хьона из хоза гӀулакх. في الدنيا, дунен чухь айду хьона цо, والآخرة, къематдийнахьа айду хьона цо. Хьал, цу дикача хӀаман наӀарах, цу дикача хӀаман чу водаш болча наькъах никъ малагӀа ба? эггара даржангахьа хьо лакха а воаккхаш, дунен чухь а, ахартен чухь а хоза гӀулакх да. ويجعله, цу хозача гӀулакхо, من خير الناس, нахагӀа эггара дикагӀа болча нахах ва аьле ва из, وأكرمهم, цу наха юкъе эггара сий долаш болча нахах ва из. يقول النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах, фу йоах вай пайхамаро? خيركم, шух дикагӀа вар, إسلاما, исламагахь, бусалба дингахь, أحاسنكم أخلاقا, аьннад пайхамаро. Шух хоза гӀулакх долаш вар, шух исламагахь дикагӀа вар ва шоана, аьннад. Дала ший элчан Мухьаммада духьа из хоза гӀулакх вайна юкъе совдоаккхалда. وحسن الخلق, хоза гӀулакх, из хоза гӀулакх яхар, يتطلب نظافة القلب, цу хозача гӀулакхо фу ду? Цу хозача гӀулакхо хьа дог цӀенду цо. وصفاءه, из дог къоагадеш цӀенду цо из. حتى يصبح صاحبه, из дог долаш вола саг, хоза гӀулакх цо леладеш хилча дог хьацӀенду, тӀаккха фу хул аьлча, из саг хул хьона من خير الناس, масса болча наха юкъе дикагӀа болча нахах хул хьона из. Наха юкъе дикагӀа вар хул хьона из, وأحسنهم, царех хозагӀа вар, дикагӀа гӀулакх долаш вар, дикагӀа вар хул хьона цо, йоах. قيل للنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарга хаьттад, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, ираз долаш нах хиннаб уж пайхамара заман хинна нах, пайхамар шоай бӀаргашта бӀаргагуш, пайхамарга дӀа а хоатташ, пайхамаро жоп хьателаш. Хаьттад, мишта хаьттад? أي الناس أفضل, адамашта юкъе везагӀа вар малагӀа ва, я РасулаллахӀ, аьнна. قال, элчано аьлар: مؤمن, иман дилла саг ва шоана, مخموم القلب صدوق اللسان, аьнна. Из пайхамаро из къамаьл хьадоаладича, Ӏарбий дешаш да уж, хӀаьта а цар хаьттар цунга, йоах. قيل له, цунга аьлар цар: وما مخموم القلب, из مخموم القلب яхар фу яхилга да хьа, я РасулаллахӀ? Цун маӀан мишта да, аьнна, аьлар цар. Иман дилла саг مخموم القلب, مخموم القلب, дог махмум долаш ва, аьннад пайхамаро. ТӀаккха из фу яхилга да, аьнна хаьттача, пайхамаро жоп делар, عليه الصلاة والسلام: التقي, Даьлах кхераш дог долаш вар ва из, аьлар цо. النقي, цӀена дог долаш вар ва из. الذي, из дог дар ва из, لا إثم فيه, цу дега чу къа дар доацаш. Хьал харцахьа хӀама де, къа дар уйла йоацаш. ولا بغي, сага зулам де, сага доазол дӀатӀехвалар доацаш. ولا غل, тийша болх бер, харцо ювцар доацаш. ولا حسد, хьагӀ йоацаш цу дега чу, иштта вар ва шоана из, مخموم القلب صدوق اللسان, аьннача цу хьадиса шархь техад Ӏаламнаха. Мотт бакълувш а волаш, дог вай Ӏадийцача беса, Даьлах кхераш цӀена долаш, шийна чу къа а доацаш, шийна чу зулам доацаш, тийша болх боацаш, харцо йоацаш, хьагӀ йоацаш. Дала иштта долаш дола рузкъа, иштта долаш дола дог рузкъан лолда вайна. Дала из дог хӀара вай бусалба сага дега чу иштта уйла, нигат соцайойла. ТӀаккха из дог иштта хургдолаш, иштта вай хьацӀенлургдолаш, малагӀа никъ ба вай хьаэца безар? Фу де лургдар вайна? МалагӀа наькъаца цу балхашка кхоачалургдар вай? والقرآن الكريم, сий долаш дола Къуръан, والعمل به, цу Къуръано яхар хьадар, من خير الطاعات, Далла мутӀахьа хиларах дикагӀа долаш дола мутӀахьа хилар да из. التي, из мутӀахьа хилар дар хьона из, Къуръани, Къуръан сий дар, из Къуръано яхар хьадар, تنقي القلب, дог цӀендеш дола хӀама да хьона из. وتهذب النفس, хьа дегӀ кийчдеш, цӀендеш дола хӀама да хьона из. حتى يصل صاحب القرآن, Къуръан дешаш вола саг, Къуръан Ӏомадеш вола саг, цо яхар хьадеш вола саг, إلى رتبة خير الناس, нахах эггара лакхагӀа даржехь волаш вола сагага цу Къуръано хьалтӀавоаккх хьона из. وأفضلهم, цу наха юкъе эггара сий долашагӀа вар цу Къуръано хьаву хьона цу сагах. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьннад, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: خيركم, шух дикагӀа вар, من تعلم القرآن, Къуръан Ӏомадаь, وعلمه, из Къуръан наха дӀаӀомадаьр ва шоана, аьннад. ذلك, из, أن القرآن الكريم, бахьан фуд из? Бахьан да, сий долаш дола Къуръан, كلام الله, Даьла къамаьл да из. وهو يعلو, Даьла къамаьл лакхдоалаш да, على ما سواه, ше мел доацаш долча хӀамал лакхагӀа соцаш да, лакхдоалаш да Даьла калам, Даьла къамаьл, Къуръан. Цудухьа, ويشترك في هذا الأجر, цу маьлагахь, цу йоалагахь юкъе вода хьона, Хьал из Къуръан Ӏомадеш вола саг санна, цу Къуръангахьа юкъ вода хьона: من وجه بتعليمه، بجهده أو ماله في نشر علوم القرآن بين الناس. Ше къахьийгар цу Къуръанаца, е ший рузкъа дӀа а дохийташ, наха из Къуръан дешаргдолаш къахьийга саг, е из Къуръан наха юкъе доаржадергдолаш, из Къуръан сагӀийна дӀалуш, вакъфана дуллаш, из Ӏомаде мутаӀаламашта гӀо деш, хьужаренашта гӀо деш, хьужаренаш Ӏойохкаш, из хӀама хьадаь волаш вола саг, цу тхьовра вай Ӏобийцача нахаца, из царца юкъ ва хьона, йоах. Из Ӏомадаьр санна. Дала къахетаме волча Дала ший Къуръан беркат вайна юкъе совдоаккхалда. وهذا مزمار كبير للتسابق في الخير. Из Къуръан яхар, из Къуръан Ӏомадар, хӀанз вай бийца бола цу Къуръанца хотталуш бола болх, из фуд? Адам укх дунен чухь дикача хӀаман хьалхадоаларгех дӀа а датта, ше-ше дикача хӀаман хьалхавала гӀерташ, къахьега дезаш бола белхах болх ба хьона цу Къуръанца бар. إن خير الأخلاق, гӀулакхех хозагӀдар, тхьовра хьоахадаьр-кх вай хоза гӀулакхаш. وأصدقها, цу гӀулакхех бакъдар, هي التي, из да хьона, تكون في الأسرة, къонахчун ший дезала юкъе цо дӀахьокхаш дола гӀулакх дий, из да хьона бокъонцахь цун дегӀах долаш дола гӀулакх. Саго наха юкъе волча хана кӀезига ха мара яьккхац цо. ДӀа-хьа араваьлча кӀезига мара ха яьккхац, амма бакъда из саг хоза гӀулакхаца вац, бакъ а долаш, хьагуш долаш йола моттиг малагӀа я? Ший цӀен юкъе я, ший дезалашта юкъе я. ففي البيت, ший цӀагӀа из волча хана, يتصرف المرء بطبيعته, къонахчо ший тӀабиӀатаца тасарруф ду цо. ТӀабиӀатаца тасарруф ду яхачун маӀан фуд? Ший дегӀах долаш дола гӀулакхаца цу цӀагӀара болх лелабу цо. Нагахь санна из къонах хоза гӀулакх долаш вале, цӀен юкъе хоза гӀулакх долаш хургва из. Нагахь санна из хоза гӀулакхах веце, арахьа цо фуннагӀа леладой, цӀен юкъе чувеча хозача гӀулакхаца хургвац. Цудухьа къонахий хоза гӀулакх хьабакъдеш йола моттиг, из бакъдолга хьагучадоаккхаш йола моттиг малагӀа я? Ший цӀен юкъе чувеча цо леладеш дола гӀулакх да. فمن أحسن تعامله, ший Ӏамал, ший гӀулакх хоза даь саг, ший болх хоза баь саг, مع أسرته, ший дезалашца, وأهل بيته, ший цӀен нахаца, ший цӀен нах хилда цунна уж, тайпан нах хилда цунна уж, فهو, из, من خير الناس, нахах дикагӀвар ва хьона из, خلقا, гӀулакхагахь. Хьал цо хӀамо хьахайт, тахан вай цӀагӀа сайца ха я-кх вай. ТӀаккха цӀагӀа дукхагӀа ха йоаккхаш йола ха я вай ер. Хьал тахан ший цӀен юкъе гӀулакхах вехар, из чӀоагӀа хозача гӀулакхагахь чӀоагӀвенна вац. Хоза гӀулакх тоавала везаш ва из. Амма бакъда тахан ший дезалца из ха йоаккхача хана ший цӀен юкъе хоза гӀулакх дӀахьокхаш вола саг, ший гаргара нахаца хоза гӀулакх дӀахьокхаш вола саг, ший цӀен нахаца хоза гӀулакх дӀахьокхаш вола саг, цу гӀулакха тӀара ца а воалаш из латташ вале, из ва хоза гӀулакх дар, из ва ший дегӀагахь из гӀулакх бакъдолаш вар из ва. وهو, из, من خير الناس, нахах дикагӀвар ва из, خلقا, гӀулакхагахь. لذلك, цудухьа, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьннад ший хьадисагахь: أكمل المؤمنين, иман долча наха юкъе бизза кхоачаш бараш, сенгахь кхоачаш бараш, إيمانا, иманагахь. Малаш ба? أحسنهم, царех хозагӀа бараш ба хьона, сенгахь хозагӀа бараш, خلقا, гӀулакхагахьа хозагӀа бараш, иман дизза бараш уж ба хьона, аьннад пайхамаро. وخياركم, шох дикагӀвар, خياركم, шох дикагӀвар ва шоана, لنسائكم, кхалсача нахаца дикагӀвар. Кхалсача нахаца дика хилар яхар фу яхилга да? Цар доагӀаш дола хьакъ дӀадалар, царна хьеха деза ламаз хьехар, царна даа хӀама оттадар, царна тӀадувха барзкъа далар, царца гӀулакхаца веха ца хилар, царга хьакъашта дола, эздий доаца къамаьлаш ца дар, иштта цу кхалнахаца хоза гӀулакхаца вар, из шох дикагӀвар ва шоана, аьннад пайхамаро. وخير النساء, кхалнаха юкъе дикагӀа йола кхалсаг малагӀа я? من تجتهد في إكرام زوجها, ше къахьегаш яр я хьона, сенгахь къахьегаш яр? Ший маьра сий дергахь. Хьал цу маьра сий дергахь къахьегаш йола кхалсаг, из кхалнаха юкъе дикагӀа йола кхалсаг я из. وتدخل السرور على بيتها, ший цӀагӀа дика хетар чуда гӀерташ йола кхалсаг, ший цӀен юкъе дика хетар оттаде гӀерташ йола кхалсаг, дикагӀа йола кхалсаг я хьона из. وتحافظ على أسرتها, ший цӀагӀара дезал лорабе гӀерташ яр дикагӀа йола кхалсаг я хьона из. فقد سئل صلى الله عليه وسلم, Элчанга хаьттар: أي النساء خير, кхалнахах дикагӀа яр малагӀа я? قال, Элчано аьлар: التي, из я хьона, تسره, хьо гӀадвугаш яр я хьона ший цӀен-да. إذا نظر إليها, цунна из бӀарахьежача, дика хетар цӀен-даьна хулаш яр я хьона из. وتطيعه إذا أمر, цу цӀен-дас амар дича, шийга яхар хьадеш яр я хьона, мутӀахьа яр я хьона из. ولا تخالفه, цу ший цӀен-даьна духьал ца йолаш яр я хьона из, فيما يكره في نفسها ولا في مالها, рузкъангахьа яле а, шийгара хоза гӀулакх бӀаргадайтаргахьа дале а, цу цӀен-даьна духьало ца еш яр, из дикагӀа яр я хьона, аьнна, Элчано белгалъяьккхай из. وكذا خير الناس, наха дикагӀа вар малагӀа ва, цӀаькха а хьоахаву. يسهر في حسن الجوار, лоалахо ший лоалахочунца дика вале, наха юкъе дикагӀа вар ва хьона из. والمصاحبة, нахаца новкъостал леладергахьа, балхагахьа вале а, наькъа водаш вале а, хьай уллув волаш вола сага дика новкъост хьо вале, наха юкъе дикагӀа вар ва хьона из, йоах цо. قال عليه الصلاة والسلام, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, Даьла Элчано хьоадаь Элчан хьадис да: خير الأصحاب, асхьабех дикагӀбараш, عند الله, Далла гарга, خيرهم, царех дикагӀа вар ва шоана, لصاحبه, ший новкъостаца. وخير الجيران, лоалахох дикагӀа вар, عند الله, Далла гарга, خيرهم, дикагӀа вар ва шоана, لجاره, ший лоалахочунца. Цудухьа лоалахочунца хоза гӀулакх гучадаккха. Ший новкъостаца наькъа аравале а, чухьвале а хоза гӀулакх гучадаккха деза. Хьал укх юкъа дукха вайна юкъера дика нах дӀакхалхаш йола ха я ер. Къаьстта Халат хьоахаваь а дар вай, Дала гешт долда Халатах. Халат Султыгнаькъан Даьла кхеле дӀавийрзав Халат. Дика воккха саг вар из. Арахьа Макка цхьана хиннад тхо. Цул атта а волаш вола саг арахьа араваргвацар. Маьждиге из хьавеча атта вар из. МоллагӀа маслахьате Ӏа вигача, цигача ала дезаш долча хӀаман накъавоалаш вар из. Из а, цун воша Макшарип а, цул хьалха ваха Абу а, уж боккхий нах, кхы а укх юрта хинна боккхий нах а, эггара вай мехка дикагӀа болча нахах ба ала йиш йолаш бар уж, хӀана, Элчано яхаш дола дешаца: новкъостех дикагӀа вар, из шоана юкъе дикагӀа вар ва шоана, йоах цо. Иштта маьждиге бусалба наха дикача оагӀорахьа шоайгара хӀама хьахьокхаш, иштта чакхбаьнна нах бар уж, Дала гешт долда Халатах, хьалха дӀабахачарех. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цӀаькханахьа: خيركم, шох дикагӀа вар, من يرجى خيره, ший дикаленга наха дог доахар ва шоана, йоах цо. ويؤمن شره, ший вонах нах тешаме баьр ва шоана. Хьал дика вар малув, цун дикаленга дог доахаш нах дале, из дика ва хьона. Е цо дикадар дергда-м, цунгара дикадар дарда-м, дера цунгара водар доагӀаргда-м дац аьнна, нах тешаме цун вонах бале, из дикагӀа вар ва шоана, йоах. ХӀана аьлча, наха уйла еш вар ва из, الخير من جهته, цун оагӀорахьа дика доагӀаргда-кх. ХӀана? لاعتياد ذلك منه, массаза цун оагӀорахьа из дикадар хьаихандаь, цун оагӀорахьа водар хьа ца дийндаь, из Ӏадат лаьца из болх лелабеш воландаь, из морг вар шоана юкъе дикагӀа вар ва шоана, аьннад. ХӀана аьлча, ودلت عليه أخلاقه, цу дикача хӀамашта тӀанийсду цун гӀулакхаш дий, цун дегӀа дохкаш ду, цу хӀамашта тӀанийсду вай. Иштта цӀаькха а аргда вай, тӀехьара фу аргда вай, наха юкъе дикагӀа вар малув, حسن المعاملة, балха бохка нах. Балха бохкача метте, хьоца балха воаллаш вола сагаца хьо дика хилар. Нагахьа санна царна доагӀаш дола ахча дӀадала дезе, цар декхар дале, وأداء الديون, декхар дале, декхар хьо дӀалуш вале. ورد الحقوق إلى أصحابها كاملة من غير نقص ولا مماطلة. Нагахьа санна балха ваьнна вале, цун алапи дале, ший хана алапи дӀадалар, эшадеш воацаш, тӀехьатетташ воацаш, моллагӀа саго хьадаь долаш дола хӀама эшаде ца гӀерташ, дизза хӀама дӀалуш вар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: خيركم, шоана юкъе дикагӀа вар, أحسنكم قضاء, ше дӀадала дезаш дола хӀама, из хьакхоачашдеш вар, из хоза дӀалуш вар, шоана юкъе дикагӀа вар ва шоана из. Цудухьа тахан вай нах балха бохк дуккха нахаца, массаварг хьаким ма вий, цу юкъе латташ бола хьакимашка аргда вай, цу болхлой хьакъангахьа кӀоадо ма елаш. Цу болхлой хьакъангахьа эшам ма белаш. Шоай аьттув болаш беса цар оагӀув хьа а лоацаш, царна гӀо де аргда вай, хӀана аьлча Элчано царга хьожаш вар, из моттиг еш вар, шоана юкъе дикагӀа вар ва шоана, аьннад. Иштта дикача хӀамах да-кх, كما أن إطعام الطعام, наха даа хӀама далар дикача белхах да шоана. وإفشاء السلام, салам доаржадар дикача белхах да шоана. يجعل المرء المرأة, къонах ва цо, من أخير الناس وأفضلهم, наха юкъе дикагӀвар ва цо, наха юкъе везагӀвар ва цо, сено ва, наха дӀа хӀама дӀалуш вале, нахага салам луш вале. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: خياركم, шух дикагӀвар, من أطعم الطعام, наха дӀа хӀама дӀалуш вар ва шоана, ورد السلام, салам юхадерзадеш вар ва шоана. وهكذا, иштта, يجب أن يكون المسلم, бусалба сага хилар важиб да, سباقا إلى فعل الأفضل, дезагӀдар хьаде гӀерташ, والإتيان بالأحسن, хозагӀа долчунга ваха гӀертар. Вай хоатташ дола хӀама, мегаргдий из яхаш дола хӀама дӀа а даьккха, вай хеттар мишта хила деза пайхамара асхьабаш хеттача беса: дезагӀдар малагӀа да, я РасулаллахӀ, яхад цар. ДикагӀдар малагӀа да, я РасулаллахӀ? ЦӀенагӀдар малагӀа да, я РасулаллахӀ? Далла дукхагӀа весар малагӀа да, я РасулаллахӀ? Иштта уж дикагӀа дола хӀамаш хьаийде деза вай, Веза-Воккха волча Дала: اللهم اجعلنا من خير الناس, Везан Даьла, наха дикагӀдараш делахь тхо. واهدنا لأحسن العبادات, Ӏибадатах цӀенагӀа дола, хозагӀа дола Ӏибадатага тхо нийсделахь. والمعاملات, вӀаший тхоашта юкъе латташ дола гӀулакхаш дикагӀа долча беса уж леладерга нийсделахь тхо. والأخلاق, хозача гӀулакхага нийсделахь тхо. ووفقنا لطاعتك أجمعين, массанена товфикъ далахь тхона, Везан Даьла, тхо хьайна мутӀахьа хургдолаш, وطاعة رسولك محمد الأمين, тешаме хинна волаш вола хьай Мухьаммада тхо мутӀахьа хургдолаш товфикъ далахь тхона. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Дала ший духьа долда вай. Дала вай дӀаяхаш дола хӀама дега чухь из дӀаийца, из къоабалде, цунца Ӏамал е, из дӀакхайкаде Дала иман, товфикъ вайна массанена лолда. Шо раьза дале, юххера тоба кердадоаккхаргда вай ламаз делехь. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله, Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел деча воча хӀамах дехкеваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله, Дала вай массане тоба къоабалдолда.